pagi Aku lebaran na adonan mambalih gunung Mujual untuan adonan memberi makan bila ko nyambang rape anak na jilago nasi kasia mada tua kadi kaduga Paman wakatiko dua surang mana tua batamu oleh mencari sana saudara Tiga kali kita bertemu olah patujian kue kado kanyo batayo iyo diara iyo enyo kado kalayo mino oi kalayo makan nanda iyo bujur
sahabat. Ayo kalau kita mengaji hakikat dan nyawa jatuh wala jatuh sakabir. Jangan disangka dua alamat kau disangka dua lagi tu sahaja. Ayo orang amanah sama juige alim ulama banyak nak kiramat. Janganlah kita kabaca bodoh mumbang juga lapo mano na dua anak jo bapa mano na mudo Kota kota. ado anak bapa tiada tak ada sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana sampai nyatonyo ko indah tarang di hati kita. Jalanan sama kabata marimbo tak mungkin biawa melawan buaya. Oi tak mungkin babi kabar naruso tak mungkin tumbuh tanduk di podo. Ayada purasone jangan pareso. Iada purato dengan marasui ba aku bana lilinjo api ba aku pulo cincin jo jari bagara cincin karano de jari Bagara tubuh ada simpai mani ko iyo mati sabalu mati tentukan jalan dan kali lalui jale kelawi akan niranangi. ai tentu kang tantu kalura kapito turuni Bala kulit taliala isi supaya nadake biyo na kami. oh ya Allah la dudu anda dia rasa kursi di kapal jantung Muhammad berdiri. Di pangka jantua sembuh darah mati kampenyo itu di Surabi kiri. Di situ pula Abu Jahil berdiri paparanjo Muhammad tak menaruh habis pokala Muhammad di paparangan ini nagari makan lari makan api Komandan Muhammad angotola suci angoto samo sakali masuk sarugo kapolaran. ai sabuanyo lagi nak ke dalam sidang ya apa lagi kita berada di tanah Minang. Minang kabau adalah kambang di hujan talapu hari panen dalam. Dimasuk kini di mana kau malang limau lah kalah karena minalu jumpa di pape de dagang lalu de orang datang ada kaliru Labi ada kata bahasa pula bigani de goyang baju de gara-gara de guyu kaguyu de aco bagara lah hilang malu kalau tak ingin ayah jo ibu mbak minat tu malu lah pada cucu bayi.
iman nola tinggal nola dia mulai ala iyo mari kita cari iman nola digilang nyo min Allah Allahu
ajo Buah iyo nanakasa Den manatulin ajo lagi Ơi ba bồ rê lấy ba tu la lan ba bồ balimpo
cara minio ai denaliti bayang-bayang adanya ado iyo di dalam ide cara mi o denalio nande wujud amni yo ai namu ai denoyaki Ngari soal yo pengajian sakian kudule kami mari Sakianan niolane dahulu dari kami dio ay nang bagus Sebagai nang niolane sambuangan curi konang putui ay denyo jago Aku hilang ala kami cari Ma'alum iyo di malam kini karena sudah iyo ay mulanya ko Lah sudah malelang la denyo kuwe di muko iyo nan dewasa mo Tukang hoya alelang yo lagi muko Terlapian delapian lo one kita lah pagi panayo deha monyo Iyo lah terlapian de maada tua indah sadarlah di buenyo
ibajaso asabada cebaji ngomoto dipasang tanyo jolagu nalamo jolagu piatu kanda arekan kito pisang gam jambana mojo halaman depari ayah bajalan dan nang tinggal jo hati ibu alun dari tanah kuburan ayah mencari ini mudo Iyun tua nenek nan menggadangkan demande kami ala tiado demande kami ala tiado kami badun sana anak piatu pado malam nangko Lai bana kami babapa sampai kini konyole sajo dari kete ayah lengakan ayah lasanang jodini mudo menenan menggadangkan demande kami ala tiado menyumpah arwah mandekan duang anak di dunia nantani ayo Badang doso yo ayat tangguang demalengakan kami baru malengakan kami baru kami babapa sampai kini iya jo irama minalar bagi tular nenekno nelai kendal nekar kami nan saban talar jo jago kini baalan karancan makalun niyo jana kini lamule turun kudo nelai kanto kandi buralai don sana lainan nado iya pola kiti nonton lalanan tinggalai nantare latare sajo iya to si pangkalan nan tinggalai nyonan ko nelai kanto nalaka di kudo Patajo adalah nyodado na kami buaikan lani anak ko jago Oleh kaniko namonyo nilai kanda iyo bangkare kana kito ndak atakao di dendo ndak atakao di dendo apanya abanda lakanda inyo kanda inyo Kalau baju baru kacau mato maca
pulang ke restoran kini badan nenek duonan manangguan pandai mana yang kimarayu nanyo tembak isi saku-saku Ayo baik mengambil galak pulang ke rumah kita nanti enggak Iyalah jadi rasanya baru buang hari dengan lah yang lagi dulu larut malam dengan live karanganku namun irama dengan tatap dikira jumbo pasanang hati pasaju hati dalam dado nanjola golamo nanjola gorato tuo nyambang pulo lada pe anda dan durhako Oi sajaknya badan kinilah tuo mada tua Oh tinggi rasanya pandakian Hati di dalam coba ibu mengenang untuk para sayang mama datua Ummatulah kabulah kebadan kini dah lama berjalan jauh lana indah badayulai Sabatang di bawah mata jo pagi lebaran adonan mambaleh gunung mu jual untuan adonan mamari makan Bila kau nyampang nape anak ada cilago nasi kasia mada tua kadi kaduka paman wakatiko dua surang mana tua Oh barasonya gitu ita kala mulai Ai amato jatuh balinang bala nasib di akhirat nanti Kota jamudo badan lagi situ di para sayang alun majubo marasokan di sana Di sarato juga mahnyo madatue adi mano aro bajuntai liela badan madatue tamasan sarong talang orang rabaka koto talang awarabaka sumue komalang orang bakuti komalang diawa madatue Pasawagada panjang
Orang makelo dibaca ajo jauh ikuti halin juang kata gaduo. Oh sayang orang ketika welo kasih orang dina kabuli ala tua badan mala tua. Tak campak sajong. Sekarang tua di laman de urang kapan balai de bujang marando bakolam tua. Mungkin surang ada Di dunia merasa koyong kia. dia kira mungkin jawab gadang kabaranda. Iyalah jadi rasonya lala dari kami baru. Tantunya maloyo loyo. Nilai bari itu kandakan. Lekari kanal yo kami samu tu kanal itu. Iyo ay tulong ala samu. Dia gona kadang kete masuk keranjang deng deng deng